igama lami ngumfundo kaBhota 80 Sportwear Director. Ndizothetha malunga nale fight elidabi laseKomani, fight between uNgebiyane noMendown. Champion lapha kule going to this fight uNgebiyane. And uNgebiyane uqhelile ukuzila ifight eziserious, ifight eshushu. But uMendown nguye umuntu one-advantage because uMendown une-reach advantage. Okwesibini ikona kaMendown iwaqhelile amadaba asimila 2 lawa eladlalwa nguMendown. 1 uncedo uCecane utrainer wakhona wahamba noCutman wakhe pha uLinda Saliwa. Uncedo uCecane iformer champion ye-flyweight yena uqala iformer SA champion. So uziqhelile into ezinje uphuma eyethu. And usually kule period incinci afike kuyo uncedo uCecane iboxers zakhe ziyazi uyawawina lamadabi. Usoloke siza ne game plan right because une experience usuka kwasa stables kaMnguni usuke eyethu usuka phakathi ke world champions. And uMendown ngala reach advantage if ustikile ku game plan ifight uzayithatha yona ifight izabashushu but phakathi 7 8 9 ifight iyaphela pha. That's how I see the fight. Bona ikuphakama isandla sika Mendown nge-knockout pa around 8. Nangumngeke ume phambi kwephupha lakho ne-ABU Africa title. Mina nobuzathi uyaphazama kwasithi ume phambi kwephupha akamhanga. Yena uzolungisa umonakalo ukuthi phansi konakala uzobona njambi le yalimali ngayo. Unxeke umuntu akanxeke ngesibinda naso ndiyamvuma mina ndimvuyela isibinda esanaso ba assign contract ngemzuzu yokugqibela uyaqonda ubone yena elimeleyo biza niyo wayindeka endlaleni unxeke unisevile naye nami ndiyabulela kuye bethi ngoba nawe ngibamba ngazo zone umkhaya noko ndiyabulela kunxeke ngokuthi assign contract ukuthi nokanike ithuba nditye kulo December Black Friday, but Black Friday, yeah, Black Friday. So, unxeke ayonto ngamandla enzothisa kuye but kubulela nje ndibe active andilungiselela record lami ndifuna le 95 KO ratio. Simsikela imijikelo mingaki? Umsikela. Yabona zamoyikisa. Zamcheba msinyana. Ay4 round yena. Siyazi ubuzawufika ngomso no4 round. But zawuzamba. Ndimkhulula inyosi msinyana imke zigqibwe ngayo. Uyaqonda unabalandeli abaninzi kuba uluthini kuba abalandeli nabo banganilandeliyo manje nabo bafuna ukubona ndethu ngithisa kakhulu bayanithi nempembe yabona iboxing eMonti ndibulela ngokuthi iboxing is not about nokuthanda iboxing is about ba funeka wena lento yenzayo uyibonise yabona I walk the talk okanye I talk the walk ungandibona ndisanga ndiyayazi kwawo zonke intona zithiwa zino-win kungazi azina-win ndiyayazi ziyazixelela nanamhlanje azina-win kuwo into endiyibulelayo ngamandla kwabalandeli beboxing bayasikhulisa especially umda ikhona lathi kuthiwa kumda pakufacebook iyasikhulisa yabona iyasikhulisa because iyasikhulisa eza critics neza encouragement sifumanayo phakathi ziyasomeleza ziyasomeleza iboxing apha eMonti funeka ube ngu-V12 ube ngu-Floyd but ke iboxing nokwam apho ndikhula mina ndikhulela ngela xesha le-gangsterism ngela xesha le-gangsterism iboxing was not about uba funeka ube smart was about uba funeka ukwazi indoda kayisime phambi kwakho masidime zitye but ke ndikuthi kwalapha ke indoda engacinga fast funa izirebo undibone kandiphume ndiyabonisa iipicture zam kandiphume eringini izirebo undibone ndinesibruce andazi uba mntu akanxeke uba kuthiwa nguMendown andazi uzandinika ibruce kusasa na okanye uzandipowudarisha but sawubona mntanam andikweyi but sawubona mntanam but thina boxing iphume intle apha yophuma eringini aqonda ndingabonisa ipicture yabo ndiphuma ndimhle eringini ungathi but bathi ke ndiyaxhamazela but ke ndifuna udlulisa nje umyalezo omncinci ezi-champions zethu kwaba kujunior Bhandamu ungazilumke manje especially uKijoli
wakalunge manje yo la iPhone funa iPhone yami asikasti le fight le yanamhlanje ngoba ndimodlala naye but ke umuntu akancane ndiyabulela lo mfana uthi inkomo kusasa qoqa nje komini sesihlela emakhaya sipholile unabe phansi wena uthini wena ngeliyane ayikho nethithana ngimphikisa ngeliyane andizothetha kakhulu mina yabo kuze ngomthitha kakhulu umuntu okholwa ukwenza yabo so naye ke elihlobo athetha ngalo apha uzawusuka abone pairing mina ngiqebile ngalawo mali kodwa ke kuzakufuneka into yobana ngabana akwazi unyamezela zambetha kabuhlungu andifuni uqoqa zambetha kabuhlungu so ngomso i-ABW izawuqoqa nawe ngomso hayi kodwa na-ABU nakanjani kudala ndilindile ixesha lifikile and ngoku lixesha lam yabo so sizazigqiba irandi naye okanye sizamxoya izawucholela kula canvas izochola kwi-canvas masithethe nabalandeli ngomso bazosibukela hayi abalandeli bam kuzawufuneka olu hlobo bandibona ngalo eli hlobo bafuna kwenzeka ngalo bazalibona kum ngomso sababonisa into bayifunayo besoloko bendilandelayo. Good luck.